Como estáis og velkomin í nágranna. Avannaani eqqaamiuinut tikilluaritsi, maani Akuerimiit inuugujoq. Akueri ukiaanerani pinnersisimavoq, maanilu nunatsinni oktobari aappaluttoq qaammasuujuaannarpoq. Unnummut Kalaallit Nunaanni Islandimilu sumut tamaanga ingerlaassaagut. Nuuk Nordic Culture Festival malinnaavigissavarput. Á sex daga menningarhátíð sem nú stendur yfir í Nuuk. Aasiannut ingerlassaagut, tassani nuna tamat akornanni sorsunnersuarmi kingullermi silasiorfimmik ingerlatsiveqarsimalluni. Verkefnum er meðal annars að senda blöðrur upp í loftin til að fylgjast með veðrinu. Islandimi arnat tamatigoornersaasa ilaat Dóra Ónars quiasaarisartoq, aalisartoq, isiginnaartitsisarfimmi pisortap tullia angalatitsisartoq unnuisarfimmilu ingerlatsisuusoq naapissavarput. Qaasuitsup killeqarfianut eqqumiitsuliaq ammallorissoq Islandimi najugaqarfiit avannarpasinnersaanik Grímseymiittoq takussavarput. Ég ætla að bjóða ykkur hjartanlega velkomin. Siullermik maanga Grímseyjamut tikilluangaaritsi minnerunngitsumik eqqumiitsuliamut. Eqqumiitsuliaq pisortatigoortumik ammarniarlugu maaniippugut. Að við erum að fara að vígja þetta formlega, þetta listaverk. Listaverkið Orbis er Eqqumiitsuliaq Orbis Globusiuvoq imaluunniit nigaliliaallunilu ammallorissoq. Ippassaq Grímseyjami ammarneqartoq. Eqqumiitsuliaq qaasuitsup killeqarfianiippoq, isumaavorlu qanoq ilisukkulluunniit qaasuitsup inissisimanerata takuneqarsinnaanissaa. Pisortatigoortumik ammarneqarnissaanut arlalissuulluta peqataajartorpugut. Eqqumiitsuliaq ujaqqanik qasertumik ammallorissuliaavoq. Qaasuitsup killeqarfiata ilisarnaatissaannik 2013-imi unammisitsinermi Kristinn Hrafnssonip Studio Grandallu siunnersuutaa ajugaasoq naapertorlugu suliaalluni. Draga fólk hingað í eyjuna, til dæmis til þess að njóta. Unammisitsinermi peqataarusussimavugut Grímseyjap pinnissusaa malunnartinniarlugu, inuit maanngarnissaannik kajumissaarniarlugit eqqarsarpugut sussanerluta. Qaasuitsorlu eqqartorneqartupilussuuvoq, ilisarnaataasinnaasimillu suliaqarniarsimavugut, inuit sumiinnersoq qanorlu ineriartornersoq takusinnaallugu. Þannig þessi glæsilega kúla sem hérna er. 2013-imi una isumassarsiarivarput, unammisitsinermilu peqataaniarluta aalajangerpugut, aajunalu inernera ammallorissoq kusanartoq. Naalagaaffiit sumiiffiillu Qaasuitsumiittut suleqatigisupilussuuagut. Taamaattumik Qaasuitsoq uagutsinnut aamma pingaartupilussuuvoq. Unalu Islandimi Qaasuitsumilu kommuniunitsinnut takussutissat ilagaat. Líka í þá sögu, ef við getum kallað það það, að hérna, okkar hlutverk sem norðurslóðabæjar og sveitarfélags á Íslandi. Þetta hefur nú ekki gengið algjörlega. Ullumikkumut suliniutersi ajornaatsuunnaasimanngilaq. Taamaappoq. Eqqumiitsuliornermi sumiluunniit pisoqalaavittarpoq, piffissaq annertusimaqaaq, eqqumiitsuliarlu oqimaaqaaq, maanngaanniarneralu ajornaatsuinnaasimanngilaq. Naggataagulli iluatsippoq, suliatut annertuutut allatulli piffissariarnarpoq. Naggataagulli aaqqittarput. Þessi er á endanum. Þetta verk er í okkar. Una eqqumiitsuliaq pinngortitap ineriartorneranut allanngoriartortuarnermullu takussutissaavoq. Suut tamarmik allanngortarput, sunniuteqarfigisinnaanngilarpullu. Grímsey nunarsuarmi tupinnartunut sunulluunniit takussutissatut immikkuullarissuuvoq. Nunarsuup aalasarneranut nikittarneranullu takussutissaalluni. Vagga og velta jarðarinnar. Það er rokk og ról jarðarinnar. Soqutiginarpoq takullugu ukiut 300-innaat ingerlaneranni Qaasuitsoq qeqertami tamarmi nikittarsimasoq allaanani Viinnimi valsertoq. Ilimanarsinnaavorlu ullumikkut maani najuuttut ilaata qimagunnera takujumaaraa. Ukiullu 20.000-it qaangiuppata uteqqilluni. Segðu mér aðeins frá þessu verki. Una eqqumiitsuliaq Grímseyjami Qaasuitsumut takussutissaavoq, oqaluttuarilaaruk. Sumi aallartissanerpunga. Ukiualuit matuma siornagut unammisitsissutigaarput. Kingorna piareersarujorsimallugu. Ammallorissorlu Qaasuitsup sumiinneranut takussutissaassaaq 2017-imi maannakkorpiaq maaniippoq. 2017, staðurinn er hér. Hér liggur hann þessa stundina. Þessa stundina. Maannakkut 2017-imi sukkasuumik allanngortoqarpa? Ukiumiit ukiumut assigiinneq ajorpoq. Ingerlaarfeqarpoq. Nukerujussuit pineqarput. Nunarsuaq allanngortarluni. Qaammat aamma nunarsuup nikittarneranut sunniuteqartarluni. Taamaalilluni Qaasuitsoq sangujoraarluni avannamut nikittarpoq. Taamaaliortuartarporlu ukiumut meterialuit imaluunniit meterit qulikkaat nikissinnaasarluni. Gerir það bara alveg stöðugt og þetta er sem sagt, getur verið frá nokkrum metrum og upp í nokkra tugi metra á ári. Þessi færsla, sko. Og færist þá listaverkið með? Eqqumiitsuliaq nikeqataasassava? Siunertaavoq, qularinngilara Akureyri illoqarfiata malinnaavigissagaa, neriussaagut ukiut tamaasa. Ammallorissoq qimerlooraanni putoq takuneqarsinnaavoq. Sooruna? Tassa Qaasuitsup killeqarfia akimut takuneqarsinnaavoq. Soorlu ujammip nooqutaa pituffissaa putoqarluni. Taamaattumik putoqarpoq. Tassalu sammivia takuneqarsinnaavoq. Takorloorparput. Naagga nalunngilarput. Og vegurinn liggur þar í gegn. Ímyndum við okkur. Já. Eða, nei, við vitum það. Hann er pallifastur. Já, við vitum það, já. Hann er akkúrat þar núna. Hvernig kviknaði þessi? Qanoq isumassarsiaraasiuk? Angutit utoqqaliarsaalersut juullikkunni susassaaleqilersimapput. Eqqarsarpugut qaaqqusisunukarata sussanersugut. Unammisitsinissaq pillugu immitsinnut allaffigisalerpugut. Isumalu pinngoriartorsimavoq. Smá saman fæddist þessi hugmynd. Hvernig? Suliniut qanoq ineriartorsimava? Kigaatsumik ineriartuaarpoq aporfeqartarluni. Oqareernittut suliassat pisariitsutut isikkullit imaanngillat taamaattut. Assigiinngitsut nalaattarsimavagut aajunalu ammallorissoq puiguinnaqisigu. Og við megum ekki gleyma að heimskauts- Puigussanngilarput ukiut 200.000-ilikkaarlugit Qaasuitsoq avannamut kujammullu uteqattaartarsimasoq. Taamaattumik una suliaq suunngilaq. Hvernig er að standa og sjá kúluna? Ammallorissoq inissaminut pisimasoq takullugu qanoq ippa? Oqaluttuaannartutippoq, Grímsey tupinnartuuvoq. Marloriarluta maaniippugut, alianaattuaannarpoq, inuit maanngarnissaannik kajumissaaginnarsinnaavagut, qeqertamilu pinngortitarsuaq tupinnartoq takullugu. Nalissaqanngilaq. Sem eyjan er. Hún er algjörlega frábær. Þetta er mikill gimsteinn. Erinarsortartoq nipilersortartorlu tusaamanneqarluartoq Rasmus Lyberth Nuuk Nordisk Kulturfestivalimut peqataaniarluni Danmarkimit nunatsinniippoq. Unnugulu qulingiluap qaangilaarnerani appinnissaminut piareersaleruttorpoq. Rasmus Lyberth erinarsuinnarani aamma qalipaasalersimasoq nunani avannarlerni eqqumiitsuliortut Nuummi ataatsimoorneranni peqataasussatut qaaqquneqarsimanini nuannaarutigaa pissangatigalugulu. Tassa qaaqqutissimaat maanga. Tassa iluatsiinnaajullugu maanngartoq, iluamik naluara, una nordisk suniarnersuaq, ili aatsaajussuaq festival qaaqqusaammat Kalaallit Nunaanni tassa pissangavunga soorunami. Qilanaaqaanga takunissaa aamma, sapaatip-akunnera tamaat maaninniarama, aqagu angerlartussaagaluarlunga maaniikkusukkama, takuss. Það ættu öll bæjarfélög að Sumiiffiit tamarmik tooraqartariaqarput, toora aalisariartarpoq, toora isiginnaartitsisarpoq, toora nipilersortartunut ikiuuttarpoq, toora unnuisarfimmi aqutsisuuvoq, tooralu allalluni quiasaarusiortarpoq. Ertu uppalin hérna? Toora Snæfellsnesimut utersimavutit, maani peroriartorsimavutit, nunani allani ilinniareerlutit utersimavutit. Nalunngilara sammisarpassuaqartutit oqaluttuarilaarsinnaavigit. Toora sulerisarpa? Í frystiklefanum á Rúv. Toora sammisaqartaqaaq, qerititsivik isumagisarpara, isiginnaartitsisarfimmi pisortaq ikiortarpara, ilimagisannit annertunermik, isiginnaartitsiartortut isumagisarlugit, isiginnaagassianik piareersaaneq, unnuisarfimmiinniartut isumagalugit. Gestirnir sem komu til okkur á hóstelið. Tókstu ekki þátt í leikriti? Isiginnaagassiortarputit aamma. Isiginnaagassiorujussuarmi peqataavunga nunarsuup qeqqanut angalaneq, tassani angutaassaarlunga tulluusimaarutigeqisannik. Sermimut angalatillutit? Aap, oqaluttorsuunneq ajorpunga, tamannalu ajornakusoortittarpara nalinginnaasumimmi oqaluttupilussuugama. Mjög erfitt fyrir mig, þar sem ég tala mjög mikið almennt. En það er ekki eina sem þú ert að gera. Tamakkuinnaanngillalli. Naak tamakku naammappasikkaluartut allanik aamma suliaqartarputit? Aap, ukiuni kingullerni arfinilinni aasakkut aalisartarpunga, aasap ingerlanerani ullualunni aalisarneq nuannerpoq. Ilitsoqqussaraajuk? Aap, meeraallunga nipisanniaqataasarpunga sungiusimalerlugu. Upp á Rifi, er þetta bara svona, er þetta blóðborið? Já, ég var send á grásleppu 12 ára, þannig að ég fékk strax svona bakteríuna í mig. Maaji juunimiit aalisalersarpit? Maajimiit aggustimut. Aasaanerani qaammatialunni? Aap, maannakkullu nuanneqaaq aalisarneq isiginnaartitsinerlu, ilaanni ulapinnartaqaaq. Blanda saman strandveiði og að vera leikari. Þannig að það getur tekið stundum á. Hvernig ferðu að því? Þú ert ekki búin að finna Qanoq iliortarpit? Angallat ulikkaariarlugu isiginnaartitsiartorlutit? Aasaq manna ajunngivippoq qujanartumik. Unnukkut isiginnaartitsisussaatillunga ullaakkut aallajaarnerusarpunga akunnerit 14-it naammattarmata uteqqinnissamut. Sortaa nuannernerpaava? Oqaatigiuminaappoq nammineq naalagaalluni. Aningaasat taakkuugunanngillat? Aap, kiffaanngissuseq imminut ilisaraluni misigissutsit iluarsaallugit aningaasaanngillat, aasarmi maanna ingerlanerliorpugut. Sorpiaq nuannernerpoq, ilaannili avaanngunartarpoq, ilaanni nuannerluinnarluni angallatit allat attavigalugit tusarfigalugit, aasakkut ikinngutinnaarakka. Frábært og eiga samskipti við hina bátana og deila fréttum og, þú veist, ég á bara svona sumarvini sem ég tala bara við á sumrin. Já, og svo er ég líka í stand-upi. Já. Aamma quiasaarisarpunga ukiuni sisamani taamaaliorsimallunga. Maannakkullu isiginnaagassiaq piareersarpara decembarip 21-ani takuteqqaarneqartussaq qerititsivimmi. Decembarip 21-ani piareerpa imaluunniit allaleruttorpit? Allaleruttorpunga, ilitsersuisussarlu misissuleruttorparput, suliarisartakkani annertunerpaajuvoq pillunga quianartuliorlunga. Að semja eitthvað rosa fyndið um sjálfa mig. Já. Þannig að þetta er Er þetta stand-up sem að beinist Illit pillugit quiasaarusiaava? Aap, ilaannikkut ima pisoqartarami oqaatigisariakkannik naak immaqa paquminaraluartut peqqusiileqinarsinnaasut nuannernerusaramik. En það er samt svo vandræðalegt. Já. Því meira vandræðalegt sem það er, því betra. Isiginnaartitsivimmi kisimiinneq ajornakusuunngila quianartussaalluni? Taamaassinnaavoq, ingammik maaniitillunga ilisarisimalluakkat suleqatigalugit maani illoqarfimmi quianartut oqaatigalugit inuit paasisinnaasaat. Reykjavikimi imerniartarfiit ilaanni allaalluni kikkut pineqarnersut inuit nalullugu. Ekki með það kannski á einhvern bar í Reykjavík. Því það veit enginn hver Palli er eða eitthvað svoleiðis. Maaniinnissaq ajornannginnerulluni. Taamaassinnaavoq, ilaatigut assigiinngeqaat, atoqqiiginnartoqarsinnaanngilaq, allanik allattariaqarpoq, ilaannikkut iluaalleriaannaasarpunga, tusarnaartussat takullugit eqqarsarnartarpoq, iluatsinnavianngitsoq, naggataatigulli iluatsittarpoq. Ef maður horfir yfir hópinn og hugsar bara, "Nei, þetta á ekki eftir að ganga upp." Þessi salur er aldrei að fara að nást. En svo bara eftir á er þetta Ilaannikkut ajornerusarpa? Aap, soorlu ilinniartunut imerniartarfimmi nunanit allaneersut amerlallutik Islandimiusut paasisinnaanngitsut quiasaarisartumik takusaanngitsut. Quiasaariartortut sisamaavugut, naammassigatta tamatta nikallungaqaagut, ajorpoq. Og það voru alveg fjórir uppistandarar og við vorum öll bara eiginlega í þunglyndi eftir þetta. Þetta var hræðilegt. Nunarsuaq tamakkerlugu ICAO International Civil Aviation Organization tassaavoq FN-ip aaqqissuussaa timmisartunik timminermi isumannaallisaanermi nakkutilliisut ilaatigut timmisartortartunngorniarluni ilinniakkat peqqissutsimut piumasaqaatit timmisartut silaannarmi ingerlaneri ingerlaviit uuttuutaat timmisartoqarfiit aaqqissuussaaneranni atortuinillu nakkutilliisut. ICAO-p suliaasa ilagaat nunarsuatsinni silaannaap qanoq inneranik uuttortaasarlutik ullormut marloriarlutik nunarsuarmi piffinni assigiinngitsuni 607 700.000-it akornanni ataatsikkut balloninik aallartitsisarput. Taamaalilluni silaannarmi timmisartut angalasut sila malillugu ingerlaarniassammata isumannaatsumik silasiortarput. Kalaallit Nunaanni Aasiaat Danmarkshavn nunarsuaq Ittoqqortoormiut silasiorfeqarput inunnik sulisoqarlutik ballonimik qullartitsillutik silasiortartut. Sinnerilu silasiorfiit atortut inuttaqaratik nammineq balloninik aallartitsisarput. Silasiortoqartarput ullut tamaasa ullaakkut unnukkullu. Nalunaaqutaq UTC malillugu isikkanerni qullartitsisarpugut. Aasaanerani nalunaaqutaq malillugu qulaaluani. Taava ukiaanerani arfineq-pingasunut aallartitsisarpugut. Aana sondi taava taanna nassiussuisarpoq paasissutissanik qummukarnermini assigiinngitsuni. Kisitsiseerarpassuarni. Una utartuissaa pullappiartortarpara una piareeraq. Kisimiilluta balloni pullaqqusaanngilaq kisimi. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ajutuussagaluarutta sissuisorput imaattussaq. Sianertussaagami qatserisartoqarfinnut arlaannullu napparsimmavinnullu. Kisianni qujanartumik suli taama pisoqanngilaq. Taanna atulernikuuvoq sorsunnersuaqalernerani silasiortarneq atulernikuuvoq nunatsinni. Silaannaap sarfarsuit sunilluunniit atorneqartarami timmissanik qaqugukkut aallassanerlutik arlaannik ornitassaminnik. Taava ajutuunnginnissaq piniarlugu tamakku paasiniarneqarnikuupput. Taavalu silaannaap sarfarsuit timmisartunik atorneqartarlutik. Oqimaassutissanik naammatsikkaangamiuk nammineq qangattarpoq. Nassiunneqartarpoq DMI-mut, DMI-minngaanniit paasissutissat assigiinngitsut immaqa aamma nassiussuutassuai sinerissami immaqa aamma sila qanoq inniarnera aamma siumut takorloorneqarsinnaavoq. Takorloorsinnaavara atortaraa tamakkununnga. Aarlerisaarutit soorlu aallakaatinneqartarput, silassat takuneqarsinnaavoq. Malunnartumik ukiuni makkunani kukkuneqanngitsumik eqqortorujummik nalunaarsorneqartarput tamakku. Angalasut immaqa eqqarsaatigalugit. Allattortarpagut sila qanoq issitsiginersoq maani aallartileraangatsigu, silaannaap anori suminngaanneernersoq, silaannaap naqitsinera qanoq annertutiginersoq, anori qanoq sakkortutiginersoq. Sukkanani. Ai, sukkanerartaramikku. Paasissutissat siulliit tempi AP-lu 100 hektopascal nalleraangagu nassiuttarput. Taava taakkua DMI-mi ingerlateqqinneqartarput. Nakkaraangat aamma paasissutissat kingulliit temp CD-lu taakkua aamma nassiuttarput. Aallaraangami paasissutissat ugguuna tigoorartarpaa sila qanoq innersoq qummut ingerlanermini, taava ugguuna nassiussuuttarpaa maanga paasissutissat kisitsiseerarpassuanngorlutik ugguuna takusinnaasarpaat. Ukiuni kingullerni Aasiaat anorlernikkaarujussuuvoq. Ukiukkut ilaanni anorersuartarpoq arlaleriarluta ilaanni aallartikkaluarlugu kanunga soorlu maanga anorlerpat, ila kujasippat taava ballonnakkaq anorlertorujussuuvoq illunut ilaanni aporluni qaartarami. Taava Nassiusseqqittarpunga taanna. Pissanganartaqaaq anorleraangat, anorersuaraangat. Ingammik ukiuni makkunani sila allanngoriartornerani nuissaq aamma allanngoriartorami nunatsinni. Soorlu anorersuartarpoq ilaanni akuttusuuni ilaanni ukiukkut maani kallertarpoq ukioriartornerani imaluunniit aasakkut. Tamakku nuissat Europami tassani takussaanerusut maani aamma nunatsinni takussaasalernikuupput. Immaqa Kujataani ilimanarpoq, nalinginnaanerusimassapput maani kisianni avannerparteriartortoq maani malunnarpoq. Anorersuarnerusalerpugut maani Aasianni. Taava Paloornaq nakkaraangat aamma paasissutissat kingulliit uunga allattortarpagut. Una 100 hektopassel, 100-junngoraangami paasissutissat siulliit nassiussuuttarpagut. Meeraalluta oqaluffiup eqqaani illoqaratta taava eqqaamagakku kalaallisoorpunga taamanikkut ilimanarpoq ullorsiorluta. Paloorneq akuttusoorujugami taamanikkut. Eqqaamavara paloorniuteqarlunga oqaluffiup eqqaanukarlunga sila anorlertoq. Taava Paloorneq tigummillugu Paloorneq tigikkami anorimmi. Nakkuterusaarakku qiaatigalugu. Nalunngikkaluarakku inersimasunngoruma paloornerujorujunnik qullartitsisarniarlunga nuannaarsuarsimassagalugu. Þetta er það sem okkur Tamakkuupput aallakaatitami uani takutikkusutavut. Kalaallit Nunaanni TV-qarfik KNR qutsavigerusuppara ukioq manna pitsaasumik suleqatigiissimanitsinniit, taamaatinnianngilagulli ingerlaqqikkusullutalu. Ajunnginniarisi inuulluarisilu.